Ngokorera naye obegete chisuti oeribete mono igo. Ya tata okare korama abaiso. Ah. Nonya omonto bw'ekanisa tata okomorama karankwane. Naki bono? Kore mbuya ande. Bwana asifiwe sana. Ogocha ekanisa. Karang'ira ango taoni. Egwacha ondanderie bono mambia, tonsare rituko. Aye tata. Tonsare rituko. Otakong'ira rende ekanisa eservice yaikire. Chinsa chiabeire. Nobwate mia tano? Mia tano tata nsa nsa. Ekanisa Oye tobwati mia tano tokogora. Kikwari, enyasore kikwari. Enyasore Pastor ndame. Oye tobwati mia tano tokogora bwana. Aya baba. Enchera nengari. Nsa emia ngokoa. Mia tano. Ntori gopinga. Oye totaeti. Nenda orango mia tano. Mia tano. Oye totaeti tokogora. Nenda omoisi bosa sana abana abo twakine moiso onde. Twende rende. Ninki rande okune echuma maega. Wa! Mochake etabia embe moko mokoebisa ase Morara oboparara. morarame chibaiso bono. To tokuna Naende rende. Okire tari ogwacha epipi yane igoro ndanderi. Okire osone omonwe. Goika ekanisa omakwoga. Gaki Nyasaye akonye abanto baye. Omonguru akonye. Tosuka tosuka. Naki bono okongusa mono igo eh, ika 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 bwana ika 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 korwa pikipiki igoro togochaka mata kwana kora kwana kora kwana kora kwana korwa Ngira aye kanisa bwango bwango chinsu chiaye. Eh, eh, Eri botagete ngokwana eri bwana. ya ya mpaka ebe 1500 tomagosuka korwa oye tari bo itokogoro Unahitaji maombi. 1500 gose itokogoro Sawa, gochia twende huko. kamaega sukama Sawa. sukamagega sukama Maega. tonkuna suka insasa echuma maega ntonkuna Yaani bona echo kwali insara ai ngo ngoika chiri bubere ebibiri iri mbwa chiri bubere bocha be chiri bubere kongo chiri bubere gose itokogoro ngori yane pikipiki ngao. Kaito dai bwate pikipiki. itokogoro oye tai chiri bubere itokogoro Twende rende bana. Chiri bubere. Twende chile sina bata. sukamaega Bona sikia. sukamaega pi Na sukire bona. konyo nande gwasukire motu aye sukamage sukamage kabo Sawa, twende. Ongea pikipiki. tonsalia maskani tonsalia maskani ikamaega echuma maega Aro. echuma maega Yes, I'm coming sir. Yes. ng'ogote epikipiki yane igo ngokwana ore na esimi chire busato Yaani you mean you don't want me to talk with my phone? chire busato pikipiki yane is not a phone Nanyori control. ne chire esimi busato nakerubonega. chire busato Chiri busato mpaka sasa. chire busato nkorwa ore gose itokoro Twende ngo chiri bibiri wande. chire busato Twende. kamaega Twende mai ande. Otegete ngo. Nakibono okari. nkunorore Sawa, mage sawa. nkonyoe gwake tosuka tosuka Twende vijana. Twende. Ah, vijana na siku hizi tata. Sawa kwa. Tamarieta nkoroku Mokeira na oyo iga akoroku Papa, intwe igo tokoru Gusii Nation TV. Bono igo togokora chigosori chia okwegi na echia omogoseki. Togokora genda iga aria ase channel yaito YouTube, Facebook. Kogoika ororo, subscribe, comment, share and like. Naende orecommend gochia ase abasani bago. And once you've done that, God wanna bless you. Asanteni.